Одним из самых зрелищных мероприятий в августе станет фестиваль «Ирон бӕгӕны». Он пройдет 25 августа в преддверии 18-летия со дня признания независимости Южной Осетии Российской Федерации. Программа будет интересной и масштабной. Помимо традиционного конкурса на лучший пивной напиток, на площадках развернется настоящий город мастеров. Свое искусство продемонстрируют народные умельцы. Стӕм сӕттӕ, ныридӕгӕн куы ссӕуы, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бӕрӕгбонӕджын ис алкӕйдӕр рахонын, цӕмӕй ӕрбацӕуӕм ӕмӕ та кӕрӕдзийыл фӕцин кӕнӕм. Стӕй нӕмӕнгӕй хедлайнертӕ чи уыдысты, асыгъдӕгон сӕ зарджытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг уӕ зӕрдӕмӕ фӕсайджысты, чидӕриддӕр журналист, 25-ӕй хедлайнертӕ нӕхи артисттӕ, фыццагдӕр нӕхи артисттӕ, хедлайнертӕ чифӕнды кӕддӕр махӕн фыццаг бынат сты нӕхи артисттӕ. Уыдон дӕр сӕ зарджытимӕ, премьерӕтӕ Дженодженис. Но на этом праздничные мероприятия не закончатся. 26 августа жители ожидают большой концерт, ставший уже традиционным с участием российских звезд. Один из главных блоков пресс-конференции был посвящен итогам недавних межведомственных встреч. Единое культурное пространство Осетии получит мощный практический импульс. Речь идет о крупных совместных мероприятиях и долгосрочных проектах. В этом году планируется проведение совместного масштабного мероприятия в честь 167-летия со дня рождения великого поэта, основоположника литературного осетинского языка Коста Хетагурова. Ахӕм хъуыды ӕрсидыстӕм, цӕмӕй Къоста алыхатт дӕр бӕллыдис. Къоста дих никуы кодта Ирыстоны адӕмы, Къоста никуы дих кодта Ирыстоны культурӕ ӕмӕ цӕмӕй уыцы бон 15 октябры иумӕ бакусӕм, иумӕ бӕрӕгбон саразӕм, афтӕмӕй ноджы мӕнӕ мах дӕр сӕлдӕр номер равдисӕм, фӕлӕ сӕгат куыд равдисой сӕхи уыцы боны, афтӕ Хуссар дӕр. Григорий Мамиев рассказал и о новом театральном сезоне. Все новые проекты, спектакли и концерты ориентированы на местного зрителя, отметил Мамиев. Артисты адӕм куыннӕ зоной, уӕд ӕвӕццӕгӕн афтӕ ӕмӕ сӕ размӕ нӕ хизы уыцы артист, уыцы коллектив сӕ размӕ нӕ хизы. Ӕмӕ ма кӕд исчи ферох кодта, дӕ хъуамӕ зӕгъон, нӕ республикӕйы горӕт йеддӕмӕ ма нӕм ис хъӕутӕ, поселоктӕ, горӕт дӕр нӕм ис ӕндӕр горӕт кӕсы ӕмӕ хъуамӕ сӕм ӕз мӕхӕдӕг зонут ӕй артист дӕн ӕмӕ нӕмӕн хъуыддаг у мӕ пульпаркито. Нӕмӕн хъуыддаг у мӕ мын кулисотӕ рчанджуймӕ сахартӕ колокам хъумӕ сӕмӕн нӕ изгӕнӕн стадионы рахизын кӕм хъӕуы фӕзуаты. Мӕнӕ зӕгъӕм кӕсдӕргъа фӕзуат ис мӕ рахызты куы план кӕна уыцы ансамблӕн ӕви спектакль зӕгъӕм сӕмӕн нӕ. Мах артисттӕ нӕ аивады кусджытӕ иууылдӕр иумӕ ӕмбарӕм хъуамӕ нӕ фыццаг хӕс у адӕмӕн ӕхцондзинад хӕссын. Фыццаг хӕс у, цӕмӕй адӕмӕн йӕ ӕрвылбонон куыстӕй йӕ цъус фӕиппӕрд кӕнӕм ӕмӕ нӕ разы куы рбада, уӕд мидбылхудти ма сӕма. Популяризация традиций, сохранение языка и ценностей осетинского народа. И в театральном, и в хореографическом искусстве акцент будет сделан именно на этом. В частности, государственный ансамбль «Симд» приступил к созданию постановки знаменитого хореографического номера Хазби Гаглоева «Аланская сюита». В планах в точности воссоздать и передать ту атмосферу и глубину постановки. Нӕ адӕммӕ сӕрдӕвдӕссӕуы. Уымӕ куы бакӕсай, мын базонджа нӕ адӕм сахӕм адӕм сты, куыд уӕздан сты, куыд ӕгъдауджын сты, куыд хӕстон сты, куыд уарзӕгой сты. Ӕмӕ ахӕм стӕртӕ хъӕуы нӕмӕнгӕй ӕвдисын. Театр уосӕз юбилейон сезон ӕмӕ йӕ уыцы сезоны мидӕг нӕмӕнгӕй сывӕрджыстӕм, сарӕзтам уыцы фӕрӕзтӕ, фӕлӕ нӕмӕнгӕй хъуамӕ уа ахӕм спектакль. Йӕ аивадон къухдарӕггӕнӕгимӕ ныхас кодтам ӕмӕ йӕ нырма уӕлдай фӕнды Нарты тематикӕ сисын. Планы Министерства культуры насыщенные и масштабные. Глава ведомства подытожил, проводимая работа имеет стратегическую важность, ведь главная сила народа заключается именно в его уникальной культуре. Стелла Бязарова, Азамат Кудзиев, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня.